Now it's your day. This is the revision sheet, and I have discussed almost all the department of this question. But I know that many of you may find problem in solving this. So it is up to you that you are providing me the question and I am solving these revision sheets for you. So absolutely fine. I am only for that. You are asking each and every question. Whatever I have explained yesterday is not a matter. What are the problems, that is the matter for me. Okay, so question number 11. See, the question number 11 is we have to write the multiplicative inverse. It means reciprocal. Okay, reciprocal of this number. Okay, at first we require to see the question. The question has negative power. Negative power says that if you want to convert it to positive power, the number or the base should be made reciprocal. So we have made its reciprocal. So this is the solution of this only, and the question want it to be reciprocal. Means question wants to add one more thing, that find multiplicative inverse of this. So we have done this, but then after, as per given question, we have to find the reciprocal of this. So we require to do it again, doing reciprocal of this number again. So the result will be minus 5 by 9 to the power 99. The number is odd, so you cannot change the negative sign to positive. क्लियर है बच्चों? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रॉम योर साइड. एनी क्वेश्चन? बोलिए. इज देयर एनी क्वेश्चन फ्रॉम दिस 1 to 10? एनी कोई भी बच्चा ऊपर से बोल सकता है. चलिए हम लोग एक एक क्वेश्चन डिस्कस करते हैं. चलिए क्वेश्चन नंबर 12. ओके, यू ऑल हैव वर्कशीट. Okay, now see, we know that laws of exponent, where if the base are equal, and we are multiplying these two numbers, then its power will be added. Whatever the number is, but its power will be added. So see here, base x is equal in both the cases, then what will be its power added, and this will be answer, base x to the power m plus n. If suppose it was division, then you will have to subtract it, but it is multiplication, so required to add. Next. 24 number. Okay, very good, very good. See, at first, going to solve that question, before we require to find this solution. 2.3 into 1 is 2.3. 2.3 into 10 is 23. Okay, it means we are shifting decimal. If we are multiplying it with 10, we are shifting decimal to one digit after. If we multiply the number with 100, we shift the decimal to 2 digit after. Similarly, 3 digit after. So multiplication with positive power changes the decimal place from left to right. Okay, and multiplication to the negative power changes the decimal from right to left. Clear है?
Okay. So when we want the number to be a smaller, we require to multiply with negative power. Okay, and when we want to multiply a number to make it bigger, multiply with the positive power. So now see, the question is this number. This is a very smaller number, and if we write it in a standard form, it will be 6.4. But tell me which number is greater or smaller? 6.4 is smaller, or this is smaller? Which is smaller? Okay, so you know that this number is made smaller by multiplying negative power number, and this negative number will depend upon the point how many digit we are shifting it to the right hand side. So 1 2 3 4 5 digit, so we are multiplying it with 10 to the power minus 5. Clear hai? Yes, sir. Very good. It is question number 24, similar question number 25. Here is the point, but here is the point, and we have to write it in standard form, so it will be 2.34, and The this number 26, 25, 26. 26. Okay, now see, it is here in question number 26, we require only to make it a smaller number because we are multiplying it with negative power. And how many digit we have to fix the decimal? Shift the decimal. How many digit? Digit is 5, so 5 digits left. So here is the number, we have shifted it to the 5 left digit. Clear hai? Yes, Yes, sir. sir. Sir, Okay, 46. directly 46. Here is standard form. You know that this can be written as 1 2 3 4 5 6 7 8, 10 to the power 8. No number is before, so 1 into 10 to the power 8 is the number. Okay. Sir, again explain the question 26. See, at first the number is 1 by this, so you can write it in power notation. How many zeros are there? 10 to the power 8, but you have to write it in numerator form, so it will have negative power. Okay, clear? But as question says to write in a standard form, there is no number before it to be multiplied, so we will take it 1, only 1. Clear? Sir, 47. Here also we have to write it in standard form, so point will be placed after 1, one significant digit. So to place here point, this point is shifted left hand side. How many digit? Count. 7. 7. So here it is power 7, positive. So one thing I want to say, see here, if it is 5764.8, suppose this is the question, you can write 5.7648 into 10 to the power. Okay, now see, the question is decreased, here number is decreased, so power will be positive, so that it will balance. Okay, but suppose here the question is 0.0024, now the number is 2.4, here the number is increased, so to balance it we have to decrease the number by multiplying negative power, and the number of the digit, how many digit it shifted, is 3. Clear? Yes, sir. Note it down. Next, is there any question in exponent worksheet? Please. बोलिए.
Is there any question in this? बच्चों, am I audible? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. But very almost all of you are very silent, and silence is dangerous than violence, what I think. So please say if you have any question. No, sir. But there must be if you have any doubt. So can we proceed in square root, or do you all have exponent? Any question, doubt? In the doubt, then I am ready. No, sir. Check. Square root question. Okay, we are moving to the square root worksheet. Now, from question number 1, 2, 3, is there any question? 196 is the square of 11. 14. Correct. This is the answer. Which of the following is the square of even number? One 144. Why not it is 441? Sir, because last में 1 है. तो लास्ट में 1 है तो क्या हुआ Sir, इसमें? odd number है. अच्छा, मतलब स्क्वायर. इवन का स्क्वायर हमेशा इवन होता है, ऑड का स्क्वायर हमेशा ऑड होता ये क्या बोल रही हो? इवन का स्क्वायर हमेशा इवन होगा? Yes, है. sir. Yes, sir. और कोई बच्चा? Yes, sir. Me. And then हाँ, नाम क्या है आपका? Sir, me. Devansh. देवांशु. और कौन बच्चा बोल रहा है इवन का स्क्वायर इवन हो रहा है? केवल 3-4 बच्चे बोल रहे हैं कि इवन का स्क्वायर इवन होता है. बाकी सब बच्चे बोल रहे हैं ऐसा नहीं है. ये हम कौन है जिसके बात में थोड़ा है दम? बोलो भाई, नाम बताओ. हु इज दैट? सुमित, आप क्या बोलना चाहते हैं कि स्क्वायर ऑफ ऑड नंबर इज ऑलवेज इवन? स्क्वायर ऑफ इवन नंबर इज ऑलवेज ऑड. सुमित. और हाँ, देखो तुम एक सेंटेंस बोल के क्लियर कर दिया. नहीं बोल रहे थे तो मेरे बहुत सारे सेंटेंस अभी आने वाले थे. थैंक यू. चलो जी, तो ये बात मैं मान लेता हूँ. मुझे भी मेजोरिटी से डर लगता है. बच्चे जब ऐसे बोलते हैं तो हम मान लेते हैं कि इवन का स्क्वायर इवन होता है, तो ये एक इवन नंबर है. सो इट्स ये एक इवन नंबर है, तो इसका जो स्क्वायर होगा वो इवन ही होगा. ठीक है. अ नंबर एंडिंग इन 9 will have the unit place of its square is? 3. बोलो. 3. Sir, 3. 1 किसने बोला? 1 and 3 किसने बोला? बोलिए जल्दी. मैंने बोला. नाम क्या है बेटा? श्रेष्ठा ने भी बोला था. जी बोलिए. सर, खुशी आंसर 1. अच्छा, अपने साथ दूसरे को नहीं फंसाते. कभी कभी हमें लगता है कि शायद हमने गलत बोला, तो अपना नाम ले लेना चाहिए. Sir, only 3. श्रेष्ठा ने ओनली 1 बोला था, मैंने 3. Sir, only 3. There will be only Sir, 3. only 3. This is the right answer. Because 3 3 जा 9, 1 1 जा 1 होता है. हाँ, 9 9 जा 81 होता है. तो somehow she remembered the इनवर्स रिलेशन की 9 का स्क्वायर का यूनिट डिजिट 1 होता है, बट 3 के स्क्वायर का पूछ रहा है ये कि क्या होगा. तो 9 इज द यूनिट प्लेस. एंडिंग इन 9 will have unit place of its square. Oh, wait. A number ending in 9 will have the unit place of its square is. So correct is 1. 1. तो 1 कौन कौन बोला है जरा बताओ. मैं बोला था, मैंने. मैं आई. क्या बात है, बोला था आपने, और आपने बिल्कुल सही बोला था. तो अपना नाम एक बार फिर बताइए बेटा. सर, खुशी. खुश हो गया मैं. वेरी गुड. मैं खुश हो गया. तो चलिए, आपका नाम खुशी मान लेते हैं. आपका नाम अगर मैं कुछ भी रखना चाहता तो खुशी रख देता. चलिए, कम टू द क्वेश्चन नंबर 4.
Which of the following will have 4 at unit place? Here the number square is given ना, तो आपको बताना है which number will end with 4. Answer of the given number will end with 4. 62. Sir, 62. मैं चाहता हूं आप लोगों के साथ थोड़ा सा कुछ हल्का सा कुछ पजल करना, तो हमने नंबर ही बदल दिया है इसको. 82 कर दिया. आप बोलो आंसर क्या होगा? Sir, B. क्या बोलिए? Sir, 2. 2 क्या? मतलब मैंने तो Sir, 2 क्वेश्चन, to the power 2. मैंने इस क्वेश्चन को बदल दिया, यानी कि मैं अब इसको 8 कर दिया हूँ. वेट, मैंने इसको जो है 8 कर दिया. चलो इस पूरे नंबर को ही मैं बदल देता हूँ, 88 कर दिया. आप बोलो कौन सा होगा? Sir, 88 to the power 2. मतलब आप लोग क्या जिद करके रखे हो कि बी है तो बी ही रहेगा? No, sir. तो बार बार बी आ रहा है. मेरे पास कोई और बच्चा है जो कोई और आंसर देने के लिए तैयार है? बोल दो जी बच्चों. इतनी खामोशी क्यों है? प्लीज आंसर मी. विच नंबर विल बी द आंसर ऑफ स्क्वायर ऑफ एनी नंबर एंड्स विथ 4? टेल मी. 35 का स्क्वायर, 27 का स्क्वायर, 14 का स्क्वायर या 88 के स्क्वायर? Sir, B. 88 का square. 88 का चलो मान लेते हैं, आपकी बात यहाँ भी मानते हैं. आप सही हो बिल्कुल. क्लियर? ओके, नाउ हाउ मेनी नेचुरल नंबर्स लाई बिटवीन 5 स्क्वायर एंड 36 स्क्वायर? ये करेक्ट आंसर मुझे चाहिए. हाउ मेनी नेचुरल नंबर्स आर देयर दैट इज लाइंग बिटवीन 5 स्क्वायर और 6 स्क्वायर? 10. Sir, 10. इसमें तो बहुत सारे बच्चों का डिफरेंसेस होगा. 10 तो बोल दिया कोई बच्चे. और